Hebräa, Kapitel 1. Gott, dee en friehere Tieden maunchmol opp veschiedne Wäaj derch de Profeeten to onse Vodasch jerät haft, haft nu en dise latste Doag to ons derch sienen Sän jerät, derch dän hee de Welt jeschaufen haft, dän hee uk bestemt haft, aules to oawen, dee uk de Aufglauns von siene Harlichkjeit es un Gott jeneiw likjent, un derch sien kjraftjet Wuat aules drajcht. Aus dee ons derch sikj selfst von onse Sinden jereinicht haud, sad hee sikj to rajchte Haunt bie de Majestät em Himmel dol. Hee es soo väl hecha to stonen jekomen aus de Enjel, aus sien Nomen, dän hee jeorwen haft, hecha es aus äara. Dan to woonen Enjel haft Gott jemols jesajcht: Du best mien Sän, ekj sie vondoag dien Voda jeworden? Un wada: Ekj woa sien Voda sennen, un hee saul mien Sän sennen. Un uk sajcht hee: Wan hee sienen Ieeschtjebuarnen wada en de Welt nenbrinjt, sellen aul Gott siene Enjel am aunbäden. Oba von de Enjel sajcht hee: Hee moakt ut siene Enjel Wind un ut siene Deena Fiaflaumen. Oba to dän Sän sajcht hee: Dien Troon, o Gott, blift emma un eewich. Du harschst äwa dien Rikj en Jerajchtichkjeit. Du hast Jerajchtichkjeit leef jehaut un Onjerajchtichkjeit jehaust. Doarom haft Gott, dien Gott, mea Freideneel äwa die jegoten aus äwa diene Komeroden. Hee säd uk: O Har, em Aunfank lädst du dän Grunt fa dise Welt, un de Himmels sent een Woakj ut diene Haunt. Dee woaren vegonen, du oba woascht bliewen. Dee woaren soo aus een Kjleet aula oolt woaren. Du woascht dee opprollen aus ne Dakj, un dee woaren sikj endren. Oba du blifst soo aus du best, un dien Läwen nemt kjeen Enj. Oba to woonen Enjel haft hee jemols jesajcht: Sett bie mie to rajchte Haunt, bat ekj die ut diene Fiend ne Footbenkj moaken woa? Sent daut nich aules Deenstjeista, jeschekjt dee to deenen, dee de Seelichkjeit oawen woaren? Kapitel 2. Doarom mott wie ons soo väl iernsta doaraun hoolen, waut wie jehieet haben, daut wie nich doavon aufkomen. Dan wan daut Wuat, daut de Enjel jerät haben, binjent wort, un wäa emma daut nich hilt un onjehorchsam wia, de vedeende Strof jekjräajen haft, woo kjenn wie räakjnen, doamet wajch to komen, wan wie soone groote Seelichkjeit nich achten, dee ons ieeschtens vom Harn selfst jeprädicht wort un dan von dee bestädicht wort, dee am jehieet hauden? Un dan haft Gott selfst dee uk derch Tieekjens un Wunda un veschiedne Krauftbewiesungen sien Jetieekjnis jejäft, un uk daut hee dän Heiljen Jeist jeef, soo aus hee daut wull. Dan hee haft de komende Welt, von dee wie räden, nich de Enjel unjajeordent, oba doa haft emol wäa soo jesajcht: Waut es de Mensch, daut du aun am denkjst, un de Menschensän, daut du fa am sorjchst? Du hast am een Stoot jeloten läaja stonen aus de Enjel, oba hast am met Iea un Harlichkjeit jekreent un äwa daut jesat, waut diene Henj jeschaufen haben. Du hast am aules unja de Feet jelajcht, un doaraun, daut hee am äwa aules jesat haft, haft Gott nuscht jeloten, daut am nich unjadon es. Oba noch see wie nich, daut am aules unjadon es. Oba wie seenen Jesus, dee een Stoot läaja stonen must aus de Enjel, daut hee, om Gott siene Jnod to bewiesen, fa aulem stoawen kunn, nu met Iea un Harlichkjeit jekreent, wiel hee dän Doot jeläden haft. Dan daut jeziemt Gott, fa däm un derch däm aules doa es, om soo väl Kjinja to Harlichkjeit to fieren, daut hee dän Seelichkjeitshäafiera derch Lieden vollkomen muak. Dan dee doa heilicht un dee jeheilicht woaren, staumen beid ut eene Famielje. Un doarom schämt hee sikj uk nich, an Breeda to nanen. Un säd: Ekj woa miene Breeda met dienen Nomen bekaunt moaken, un medden en de Jemeent sinjen, die to lowen. Un säd uk: Ekj woa mien Vetruen en die saten. Un säd uk: Hia sie ekj un de Kjinja, dee Gott mie jeschonken haft. Un jrod soo aus de Kjinja Fleesch un Bloot haben, haft hee uk fa sikj Fleesch un Bloot aunjenomen, daut hee derch em Stoawen däm krauftloos muak, dee de Jewault äwa dän Doot haud, daut es dän Diewel, un dee friestald, dee äa Läwen lang aun Doodesforcht vesklooft wieren. Dan daut sent secha nich de Enjel, dee hee halpt, oba Abraham siene Nokomen. Doarom must hee en aulem soo woaren aus siene Breeda, daut hee fa an en sienen Deenst fa Gott een trua, erboarmenda Huagenpriesta sennen kunn, daut de Menschen wudden de Sinden vejäft woaren. Dan wuaraun hee selfst jeläden haft un vesocht worden es, kaun hee dee halpen, dee vesocht woaren. Kapitel 3. Doarom, heilje Breeda, dee jie vom Himmel häa met ons toop beroopen sent, stalt ju Jesus väa, dän Apostel un Huagepriesta, dän wie bekjanen, dee däm tru wia, dee am doatoo bestemt haud, soo aus uk Moses Gott en sien gaunzet Hus tru wia. Oba soo aus däm, dee een Hus but, jratre Iea traft aus daut Hus selfst, soo traft uk Jesus jratre Iea aus Moses. Dan aule Hiesa woaren von wäm jebut, oba daut es Gott, dee aules buen deit. Un Moses deend tru en Gott sien gaunzen Hushoolt un jeef Jetieejnis von daut, waut en de Tookunft sull jesajcht woaren. Oba Christus aus een Sän äwa sien ieejen Hus. Un daut Hus sent wie, wan wie daut Vetruen un de Freid en onse Hopninj bat aum Enj fausthoolen. Soo aus de Heilje Jeist sajcht: Wan jie siene Stemm vondoag hieren woaren, dan vehoat june Hoaten nich soo aus don, aus see mie en äare Wadaspanstichkjeit en de Wiltnis vesochten, wua june Vodasch mie vesochten un opp de Proow stalden un 40 Joa sagen, waut ekj fa an deed. Doarom hab ekj mie äwa dit Jeschlajcht vebost un säd: Dee gonen en äarem Hoaten emma dän Errwajch un haben miene Wäaj nich kjanen jelieet, soo daut ekj en mienen Oaja schwua, daut see niemols en miene Ru nenkomen sullen. Doarom seet ju väa, Breeda, daut von ju kjeena een beeset, onjleewendet Hoat haft un von dän läwendjen Gott aufkjemt. Oba spräakjt ju unjarenaunda aule Dach Moot too, soo lang aus et noch vondoag heet, daut sikj von ju kjeena derch de vefiererische Sind vehoaden lat. Dan wie sent met Christus eent jeworden, wan wie ons Vetruen soo aus aum Aunfank bat aum Enj fausthoolen. Soo aus jesajcht es: Wan jie siene Stemm vondoag hieren, dan vehoat june Hoaten nich, soo aus don, aus see mie vesochten. Wäa wieren dee, dee doa hieeden un jäajenaun wieren? Wieren daut nich aules soone, dee Moses ut Ägipten rutjebrocht haud? Un äwa wäm must Gott sikj 40 Joa oajren? Wia et nich äwa dee, dee doa sindjden un doot en de Wiltnis liggen bleewen? Un to wäm sest deed Gott schwieren, daut see nich en siene Ru nenkomen wudden, aus to dee, dee nich jleewden? Soo see wie, daut see doa nich nenkomen kunnen, wiels see nich jleewden. Kapitel 4. Oba wiels Gott sien Vespräakjen, en de Ru nentokomen, noch steit, well wie doano seenen, daut kjeena von ju doaraun to kort komen mucht. Dan ons es daut Evangelium jeprädicht worden, jrod soo aus jane. Oba waut an jeprädicht wort, holp an nuscht, wiels see nich jleewden, waut an jesajcht wort. Wie oba, dee doa jleewen, gonen en de Ru nen, soo aus hee säd: Ekj schwua en mienen Oaja, daut see niemols en miene Ru nenkomen sullen. Un doch es hee met sien Woakj aul von don foadich, aus de Welt jeschaufen wort. Dan hee haft irjentwua von dän säwenden Dach soo jesajcht: Un aum säwenden Dach rud Gott von aul siene Oabeit. Un säd opp deeselwje Städ uk: See sellen niemols en miene Ru nenkomen. Wiels daut noch soo steit, daut eenje en de Ru nenkomen woaren, un daut dee, dän daut daut ieeschte jeprädicht wort, nich nenjekomen sent, wiels see nich jleewden, stald hee noch een Dach faust un säd lang nohäa derch Dooften, soo aus verhäa jesajcht wia: Vondoag, wan jie vondoag siene Stemm hieren woaren, dan vehoat june Hoaten nich. Dan wan Josua an to Ru jebrocht haud, wudd Gott nohäa nich noch von een aundren Dach jerät haben. Doarom kjemt fa Gott sien Volkj noch ne Sabatru. Dan wäa en Gott siene Ru nenkjemt, rut uk von siene Oabeit, jrod soo aus Gott von siene. Well wie doarom aule Fliet aunsaten, en de Ru nentokomen, daut nich irjentwäa toom Biespel, soo aus jane, derch dän Ongloowen to Faul komen. Dan Gott sien Wuat es läwendich un kjraftich un schoapa aus een dobbelt schniedendet Schwieet, un schnitt derch, bat et Seel un Jeist, uk Jläda un Moakj uteneen deelt, un recht uk onse Jedanken un Hoatensenstalunk. Doa es nuscht jeschaufen, daut hee nich sitt. Am licht aules noaktich un oppjedakjt ver de Uagen. Un ver däm mott wie ons veauntwuaten. Oba wiels wie Jesus, dän Gottessän, dee derch de Himmel jegonen es, aus Huagenpriesta haben, well wie aun ons Bekjantnis fausthoolen. Dan wie haben nich een Huagenpriesta, dee nich met onse Schwakheiten metfeelen kaun, oba eenem, dee en aulem krakjt soo es vesocht worden aus wie, oba hee sindicht nich. Dan well wie em vollen Vetruen aum Jnodentroon naungonen, daut hee sikj äwa ons erboarmt, daut wie to dan Jnod finjen, wan ons de Help needich fält. Kapitel 5. De Huagepriesta woaren aula ut de Menschen rutjewält un aunjestalt, ver Gott ver an entostonen un Gowen un Opfa fa äare Sinden to brinjen. Hee kaun met dee metfeelen, dee doa erren un nich bäta weeten, wiels hee daut selfst met Schwakheiten to doonen haft. Un wiels dit soo es, mott hee jrod soo goot fa siene ieejne aus fa daut Volkj äare Sinden opfren. Un dise Ea nemt sikj kjeena selfst. Hee mott doatoo von Gott beroopen sennen, soo aus Aaron wia. Un soo neem Christus sikj uk nich selfst de Ea, Huagepriesta to woaren, oba Gott säd to am: Du best mien Sän, ekj sie vondoag dien Voda jeworden. Un opp eene aundre Städ sajcht hee: Du best eewich een Priesta en Melchisedek siene Ordnunk. Wäarent Jesus opp Ieed läwd, haft hee to däm, dee am vom Doot raden kunn, jebät un unja Tronen jeschräajen un jeprachat, un hee kjrieech siene Auntwuat, wiels hee Gott en Ieren hilt. Un wan hee uk Sän wia, hee lieed doch derch Lieden jehorchsom sennen. Un aus hee doamet derch wia, haud hee fa aulem, dee am jehorchsom sent, eene eewje Radunk häajestalt un wort von Gott bestemt, en Melchisedek siene Ordnunk Huagepriesta to sennen. Wie haben väl äwa dit to sajen, oba daut es junt noch nich soo leicht kloa to moaken, wiels jie soo schwoa lieren. Jie sullen nu aul selfst Liera sennen un brucken oba emma noch wäm, dee junt wada vom Aunfank lieren mott, waut Gott jerät haft. Junt mott noch Malkj to drinkjen jejäft un noch nich stoakje Kost. Dan wäa noch von Malkj läwen mott, es een junget Kjint un es met de Jerajchtichkjeitslia noch nich bekaunt. Oba schwoare Kost es fa de utjewossne, mindje Menschen, dee sikj doaraun jeeeft haben, tweschen goot un schlajcht to unjascheeden. Kapitel 6. Dan well wie nu opphieren doavon to räden, woo daut Christenläwen aunfangt, un lieren, waut toom volkomnen Christenläwen jehieet. Well wie nich doabie stonen bliewen, daut wie ons von de doodje Woakjen bekjieren un aun Gott jleewen motten, uk nich aun de Lia vom Deepen un Henj opplajen, un daut de Doodes oppstonen, un vom eewjen Jerecht. Un wan Gott daut toolat, woa wie daut doonen. Dan daut es nich mäajlich, dee, dee eemol toom Licht jekomen sent un de Himmelsgow jeschmakjt haben, un Aundeel aum Heiljen Jeist hauden, un Gott sien goodet Wuat un de Krauft ut de komende Welt erfoaren haben, wan dee auffaulen, dee wada bat doa to brinjen, daut dee sikj bekjieren. Dan fa sikj selfst kjriezjen see dän Gottessän wada un moaken am toom Spott. Dan de Ieed, dee soo foaken dän Räajen drinkjt, dee doa nopp felt, un däm to Nutzen ne goode Arnt brinjt, dee dee Plicht haft, woat von Gott jesäajent. Oba een Launt, daut bloos Stachels un Distlen drajcht, es nuscht wieet un es en Jefoa veflucht to woaren, un woat to gooda Latst vebrent. Un wan wie to ju, leewe Breeda, uk soo aus dit räden, wie sent ons secha, daut jie daut en junem Faul om waut Bätret haundelt, om waut to june Radunk methalpt. Gott es nich onjerajcht, daut hee june Woakjen un june Leew vejäten woat, dee jie am bewäsen, aus jie de Heilje deenden un noch deenen. Wie wudden jieren seenen, daut jie aula iewalich bat aum Enj doabie bliewen muchten, daut jie daut kjrieen, wuaropp jie hopen. Wie wellen nich haben, daut jie sellen ful woaren, oba omt dee no, dee daut derch Gloowen un Jeduld jekjräajen haben, waut an vesproaken wia. Dan aus Gott Abraham een Vespräakjen jeef, un wiels hee bie kjeenem jratren schwieren kunn, schwua hee bie sikj selfst sechalich un säd: Ekj well die sechalich säajnen un vemieren. Un wiel Abraham jeduldich bleef, kjrieech hee daut, waut am vesproaken wia. Menschen schwieren bie wäm, dee doa jrata es aus see selfst. Un dee Schwua schlicht aule Striedarie. Un wiel Gott dee, dee sien Vespräakjen oawen sullen, daut sea kloa moaken wull, daut hee nich endren kunn, jeef hee bowen sien Vespräakjen een Schwia. Soo es daut tweealei, daut nich to endren jeit, wuarenn daut fa Gott onmäajlich es to lieejen. Doarom woa wie stoakj ermooticht, ons aun de Hopninj to hoolen, dee ons aunjeboden woat. Dise Hopninj hab wie aus een fausten, sechren Anka fa onse Seel un jeit bat hinja de Gardien em ennren Heilichtum, wua Jesus, dee ver ons en onse Städ enenjinkj, un es no Melchisedek siene Ordnunk opp emma huaga Priesta jeworden. Kapitel 7. Dis Melchisedek wia een Kjennich von Salem, dän Aulahechsten Gott sien Priesta, dee Abraham opp siene Trigjreis trof, aus hee de Kjennichs omjebrocht haud, un hee säajend am. Un Abraham jeef am von aulem dän Tieenden. Ieeschtens wort hee vedolmetscht un jerajchta Kjennich jenant. Dan uk Kjennich von Salem, daut meent een Frädenskjennich. One Voda, one Mutta, one Häakunftstaum, sien Läwen haud nich een Aunfank, uk nich een Enj, soo aus Gott sien Sän blift hee eewich een Priesta. Kjikjt emol, woo groot dee es, dän de Staumvoda Abraham dän Tieenden von aul sien Kjrichsplunda jeef. Daut Jesaz velangd, daut dee, dee ut Levi sienen Staum Priesta woaren, von äa Volkj dän Tieenden kollakjten, wan et uk äare Breeda sent, dee von Abraham staumen. Dise oba, dee nich von Levi staumd, neem doawäajen doch dän Tieenden von Abraham un säajend dän, dän Gott sien Vespräakjen jejäft haud. Un onen Twiewel es de Jerinjra derch dän Jratren jesäajent. En eenen Faul woat de Tieenda von Menschen jeklajcht, dee doa stoawen, oba em aundren Faul von eenem, von däm jesajcht woat, daut hee läft. Eena kunn soogoa sajen, daut Levi, dee dän Tieenden nemt, dän Tieenden derch Abraham told. Dan aus Melchisedek Abraham trof, wia Levi noch en sien Voda siene Lenjden. Wan derch daut levitische Priestatum haud kunt waut Volkomnet errieekjt woaren, dan daut wia de Grunt, wuaropp daut Jesaz jejäft wort, wuarom wia et dan noch needich, daut een aundra Priesta komen must, eena no Melchisedek siene Ordnunk, un nich no Aaron siene Ordnunk? Dan wan en de Priestaordnunk ne Endrunk kjemt, mott daut Jesaz uk jeendat woaren. Dee, von däm dit jesajcht woat, jehieet to een aundren Staum. Un von dän Staum haft noch niemols wäa aum Altoa jedeent. Dan daut es kloa, daut ons Har von Juda häastaumt, un waut dän Staum aunbelangt, haft Moses nuscht von Priesta jerät. Un waut wie jesajcht haben, es noch soo väl kloara, wan een aundra Priesta, soo aus Melchisedek, ver dän Dach kjemt, eena, dee nich no de Häakunftsräajlen no een Priesta jeworden es, oba derch de Krauft, dee een eewjet Läwen en sikj haft. Dan hee woat betieekjent aus een eewja Priesta no Melchisedek siene Ordnunk. De ieeschte Ordnunk woat aun Sied jestalt, wiels dee schwak un nutzloos wia. Dan daut Jesaz muak nuscht Volkomnet, un nu woat ons ne bätre Hopninj väajestalt, derch dee wie Gott no aunkomen kjennen. Un daut wia nich onen een Schwua. Aundre worden Priesta onen een Schwieren. Oba disa woat een Priesta derch Gott sien Schwieren, aus hee to am säd: De Har haft jeschwoaren un woat sienen Senn nich endren. Du best no Melchisedek siene Ordnunk een Priesta en Eewichkjeit. Un soo väl sechra hab wie en Jesus een bätren Bunt. Doa wieren dan väle, dee doa Priesta worden, oba wiels see storwen, kunnen see nich doabie bliewen. Jesus oba, wiels hee eewich läft, haft een Priestaaumt, daut nich endat. Doarom kaun hee dee vollstendich raden, dee derch am no Gott komen, dan hee läft eewich un bät fa an. Dan wie musten een huagen Priesta haben, dee doa heilich un onschuldich un rein un von de Sind aufjesondat es un hecha steit aus de Himmel. Eenen, dee nich aule Dach, soo aus jane Huagepriesta, ieescht fa siene ieejne Sinden opfren mott, ea hee fa daut Volkj äare Sinden opfren kaun. Dan daut deed hee dan een un fa aulemol, aus hee sikj selfst opfad. Dan daut Jesaz stald Mana aun, Huagepriesta to sennen, dee selfst schwake Sieden hauden. Oba Gott sien Vespräakjen, wuaropp hee schwieren deed un lota kjeem aus daut Jesaz, sad dän eewich vollkomnen Sän en. Kapitel 8. Daut Wichtichste, daut wie to sajen haben, es dit: Wie haben een Huagenpriesta, dee em Himmel bie dän Aulmajchtjen sien Troon to rajchta Haunt sett. Hee deent doa aus Huagepriesta em Aulaheilichsten, daut Zelt, daut Gott selfst oppjestalt haft un nich een Mensch. Jieda Priesta woat aunjestalt, Gowen un Opfa to brinjen, doarom must disa uk waut haben, daut hee opfad. Wan hee opp Ieed wia, wudd hee nich Priesta sennen, wiel doa Priesta sent, dee daut opfren, waut daut Jesaz velangt. Waut dee doonen, es mau een Schauten un een Nomen moaken von daut Himmlische, soo aus Gott Moses daut befool, aus hee daut Zelt opprechten sull. Hee säd: See doano, daut du aules jeneiw no daut Musta moaken woascht, daut ekj die opp dän Boajch wiesen deed. Nu oba haft Jesus een Aumt jekjräajen, daut soo väl bäta es aus daut Tastament, äwa daut hee Vemedla es, bäta es aus daut oole, wiel daut bätre Vespräakjungen to Grunt haft. Dan wan aun daut ieeschte Tastament nuscht wia to vebätren wast, wudd et nich sennen needich jewast, een tweedet to moaken. Oba Gott wia doamet nich tofräd un säd: Kjikjt emol, de Tiet kjemt, daut ekj met daut Volkj Israel, uk met daut Volkj Juda, een nieet Tastament moaken woa. Un nich no daut Tastament, no daut ekj met äare Vodasch muak, aus ekj an aun de Haunt foot, un an ut Ägipten rut to halpen. Wiel see sikj nich aun mien Tastament hilden, un ekj mie von an wajchdreid, säd de Har. Dit es daut Tastament, daut ekj nohäa met daut Volkj Israel moaken woa, sajcht de Har. Ekj woa an mien Jesaz en äaren Senn jäwen, un woa an daut en daut Hoat nenschriewen, un woa äa Gott sennen, un see sellen mien Volkj sennen. Un kjeena saul sienen Brooda ooda Näakjsten mea belieren derwen un sajen: Lia dän Harn kjanen. Dan dee woaren mie vom kjlansten bat dän jratsten aula kjanen. Dan ekj woa mie äwa an erboarmen, un äare Sinden vejäwen, un aun äare Onjerajchtichkjeiten niemols mea denkjen. Un wan hee dit Tastament een nieet nant, dan meent daut, daut ieeschte es oolt, un waut oolt es, es utjenutzt un veschwinjt boolt. Kapitel 9. Daut ieeschte Tastament haud bestemt gottesdeenstliche Väaschreften un uk een von Menschen jebudet Heilichtum. Daut Zelt haud ne väaschte Stow, doabennen wia de Laumpenhoola, uk de Desch un daut heilje Broot, un dit wort daut Heilje jenant. Hinja de tweede Gardien wia de Stow, dee see daut Aulaheilichste nanden. Doabennen wia de goldne Rieekjapaun un de Altoa. Dan wia de met Golt betrockne Bundeslod, un doabennen wia de goldne Kruck met Mana, un Aaron sien Stock, dee doa utjeloten un jejreent haud, un de Steentoflen met de Jebooten. Äwa aul dit wieren de Cherubim, Gott siene Harlichkjeit väatostalen, un hauden dän Jnodenstool em Schauten, wuaräwa wie nu nich waut apoatet to sajen haben. Wan dit ieescht aules soo enjerecht wia, jinjen de Priesta räajelmässich enne Väastow nenn, äa Aumt to verechten. Oba em Aulaheilichsten jinkj bloos de Huagepriesta eemol em Joa nenn, un daut niemols onen Bloot, daut hee ieeschtens fa sikj selfst opfad un fa daut Volkj äare Sinden, von dee see nich wisten. De Heilje Jeist bewiest derch aul dit sea kloa, daut de Wajch em Aulaheilichsten nenn noch nich opjemoakt wia, soo lang aus daut ieeschte Zelt noch stunt. Daut moakt et fa de vondoagsche Tiet kloa, daut Gowen un Opfa dän Aunbäda nich daut Jewessen reinjen kjennen. Dan daut es bloos een Äten un Drinkjen un veschiedne Oaten von Wauschungen un utaliche Heilichkjeit, dee bloos bat dan stonen, wan daut niee Bätre kjemt. Oba aus Christus aus Huagepriesta äwa daut Bätre kjeem, daut nu aul hia es, jinkj hee derch daut jratre un volkomne Zelt, daut nich von Menschen jebut un uk nich een Poat von dise jeschaufne Welt es. Hee jinkj doa nich met kostendem Kjalwabloot nenn. Hee jinkj met sien ieejent Bloot een un fa aulemol en daut Aulaheilichste nenn un haft ons met ne eewje Radunk vesechat. Wan de Onreine aum Lief jeheilicht woaren, wua see met Bolles un Kosenbloot un de Ausch von ne Koo besprenjt woaren, woo väl mea woat Christus sien Bloot, dee onen Fäla wia un sikj selfst derch dän eewjen Jeist Gott opfad, ons Jewessen von de doodje Woakjen reinjen, dän läwendjen Gott to deenen. Un doarom es Christus de Vemedla äwa daut Niee Tastament, daut dee, dee beroopen sent, daut eewje Oafgoot kjrieen, daut an vesproaken es. Nu daut hee jestorwen es, sent see von de Sinden jeleest, dee see unja daut ieeschte Tastament jedonen hauden. Dan wua een Tastament es, mott een Bewies doafäa sennen, daut dee, dee daut jemoakt haft, jestorwen es. Dan een Tastament kjemt mau dan en Krauft, wan wäa jestorwen es. Daut haft kjeene Krauft, soo lang aus dee läft, dee daut jemoakt haft. Doarom haud uk daut ieeschte Tastament kjeene Wirkjunk onen Bloot. Aus Moses daut Volkj aules von de Jebooten nom Jesaz nojesajcht haud, neem hee Kjalwa un Bocksbloot met Wota un blootroode Woll un een Wesch Isopasta un bespretzd daut Buak, selfst uk aul daut de Menschen, un säd: Dit es daut Bloot, daut daut Tastament en Krauft sat, daut Gott ju befolen haft to hoolen. Un jrod soo bespretzd hee uk daut Zelt un aul daut Jeschia, daut toom Gottesdeenst jebrukt wort, met Bloot. Daut Jesaz velangt, daut meist aules met Bloot jereinicht woat, dan onen Bloot vejeeten jeft et kjeene Sindenvejäwunk. Doarom musten de Dinj, dee daut Himlische väastalden, met dit jereinicht woaren, oba de himlische Dinj selfst met bätre Opfa aus dise. Dan Christus jinkj nich en een Heilichtum enenn, daut Menschenhenj jebut haben, daut bloos ne Väastalunk von daut Woarhauftje wia. Hee jinkj em Himmel selfst enenn, om doa nu fa ons ver Gott to stonen. Uk nich, daut hee sikj emma wada opfad, soo aus de Huagepriesta aule Joa en daut Aulaheilichste met Bloot enenn jinkj, daut nich sien ieejnet wia. Wiels dan haud hee von Aunfangs Welt emma wada must lieden. Hee es nu oba, daut de Tiet toom Enj jeit, ver en Dach jekomen un haft sikj selfst een un fa aulemol jeopfat un de Sind äwa Sied jebrocht, jrod soo aus et fa een Mensch bestemt es, eemol to stoawen un dan daut Jerecht kjemt. Soo wort Christus eemol jeopfat, väl Menschen äare Sinden wajchtonämen. Hee woat noch eemol komen, oba dan nich Sinden opp sikj to nämen, oba dee to raden, dee no am luren. Kapitel 10. Daut Jesaz es bloos een Schauten von de goode komende Dinj, un nich daut Woarhauftje selfst. Doarom kaun daut dee uk nich volkomen moaken, dee met äare Opfa aule Joa emma wada ver Gott komen. Wan daut jegonen haud, wudden see dan haben oppjehieet to opfren? Dan dan wudden de Aunbäda een un fa aulemol sennen jereinicht wast un wudden äare Sindenschult nich mea jefeelt haben. Derch de Opfa sullen see aule Joa aun äare Sinden denkjen, wiels daut onmäajlich es, daut Ossen un Kosenbloot Sinden wajchnämen kaun. Doarom säd Christus, aus hee en dise Welt enenn kjeem: Opfa un Gowen wust du nich, oba du hast fa mie een Lief reed jemoakt. Du wieescht met Brauntopfa un Sindopfa nich tofräd. Dan säd ekj: Kjikj emol, ekj sie jekomen to doonen, waut die, o Gott, jefelt, soo aus von mie em Buak jeschräwen steit. Ieescht säd hee: Opfa un Gowen, Brauntopfa un Sindopfa wust du nich, wan daut Jesaz die dee uk velangd. Dan säd hee: Hia sie ekj, ekj sie jekomen, Gott, dienen Wellen to doonen. Hee sad daut ieeschte aun Sied, om daut tweede opptorechten. Un en disen Wellen, daut Jesus Christus sienen Lief opfad, sent wie een un fa aulemol jeheilicht. Aule Priesta sent aunjestalt, aule Dach äaren Gottesdeenst to verechten un emma wada deeselwje Opfa to brinjen, dee doch niemols Sinden wajchnämen kjennen. Oba aus dis Priesta een Opfa fa de Sinden jebrocht haud, daut opp emma goot es, sad hee sikj bie Gott to rajchte Haunt dol un luat, daut am siene Fiend sellen to ne Footbenkj jemoakt woaren. Hee haft dee, dee jeheilicht woaren derch een Opfa, eewich volkomen jemoakt. Hiatoo jeft de Heilje Jeist ons uk sien Jetieejnis. Ieeschtens säd hee: Dit es daut Testament, daut ekj nohäa met an moaken well, sajcht de Har. Ekj woa an mien Jesaz en daut Hoat jäwen un en äaren Senn nenschriewen. Un uk aun äare Sinden un Onjerajchtichkjeiten woa ekj nich mea denkjen. Un wua fa dit aula Vejäwunk es, es kjeen Opfa, Sinden wajchtonämen, mea needich. Doarom, leewe Breeda, wiel wie nu em Vetruen derch Jesus sien Bloot opp dän nieen läwendjen Wajch, dee fa ons derch Jesus sien Lief opjemoakt es, derch de Gardien en daut Aulaheilichste nengonen kjennen, un wiel wie nu een grooten Huagenpriesta äwa Gott sien Hus haben, dan well wie nu met woarhauftich opprechte Hoaten un em fausten Gloowen no Gott gonen, em Hoaten besprenjt, ons Jewessen vom Schultjefeel to reinjen un onsen Lief met reinet Wota jewoschen. Dan well wie aun de Hopninj fausthoolen, dee wie bekjanen to haben, un nich doavon loten. Dan dee daut Vespräakjen jeef, es tru. Well wie doano seenen, daut wie ons unjarenaunda aunspornen, Leew un goode Woakjen to bewiesen, un nich onse Vesaumlungen veloten, soo aus eenje doonen, oba leewa unjarenaunda Moot toospräakjen, un daut doano mea, aus jie seenen, daut de Dach noda kjemt. Wan wie mootwellens aunhoolen to sindjen, wan wie de Woarheit ieescht haben kjanen jelieet, es doa kjeen Opfa mea fa de Sinden jebläwen. Dan heet daut bloos noch een Schrakjen nom Jerecht to luren un no een frätendet Fia, daut Gott siene Fiend ombrinjen woat. Wäa Moses sien Jesaz bruak, must derch twee ooda dree äa Jetieejnis onen Erboarmen stoawen. Woo väl oajre Strof, meen jie, haft dee vedeent, dee opp dän Gottessän met de Feet klunkt un daut Testamentsbloot, wuaderch hee jeheilicht wia, aus waut Jeweenlichet aunsitt, un äwa dän Jnodenjeist schempt? Dan wie kjanen dän, dee doa säd: Rach eewen es miene Sach, ekj woa trigjtolen, un uk: De Har woat sien Volkj rechten. Daut es waut Schrakjeljet, dän läwendjen Gott en de Henj to faulen. Denkjt aun de väaje Tieden, en dee jie, nodäm daut jie toom Licht jekomen wieren, een grooten Kaumf un väl Lieden utjehoolen haben. Eenjemol haben see junt derch Beleidjen un Lieden toom Spektakel jebrukt. Un daut näakjste Mol jinj jie ut junt selfst dee biestonen, dee soo behaundelt worden. Jie hauden Metleet met de Faustjenomne un leeten junt daut met Freiden jefaulen, wan see junt jun Hab un Goot roowden. Dan jie wisten, daut jie fa junt selfst waut Bätret un Bliewendet em Himmel haben. Doarom schmiet jun Vetruen nich wajch, dan daut woat junt rikjlich beloont woaren. Jie motten jeduldich bliewen un Gott sienen Wellen doonen, om daut to kjrieen, waut hee vesproaken haft, dan dee doa komen saul, woat em Korten komen un woat nich siemen. De Jerajchte oba woaren läwen, wiels see jleewen. Wäa sikj oba trigjtrakjt, aun däm woat miene Seel kjeen Jefaulen haben. Wie oba sent nich von dee, dee sikj trigjtrakjen un vedaumt woaren, oba von dee, dee doa jleewen un äare Seelen raden loten. Kapitel 11. De Gloowen jeft ons de Jewissheit, daut wie daut kjrieen, wuaropp wie hopen, un nich doaraun twiewlen, waut wie nich seenen. Daut es, wuaropp Gott de Menschen en oole Tieden sien Gootachten jeef. Derch dän Gloowen kjenn wie daut vestonen, daut Gott de Welten derch sien Wuat häastald, soo daut waut nu to seenen es, nich ut waut jemoakt wort, daut to seenen wia. Derch dän Gloowen opfad Abel Gott een bätret Opfa aus Kain, wuaderch Gott, aus hee sien Opfa aunerkjand, am daut Jetieejnis jeef, daut hee jerajcht wia, un derch dän Gloowen räd Abel noch, wan hee uk aul doot es. Derch dän Gloowen wort Henoch wajchjenomen, daut hee nich derch dän Doot gonen brukt, un wia nich to finjen, wiels Gott am wajchjenomen haud. Dan ea hee wajchjenomen wort, haud hee daut Jetieejnis, daut Gott aun am Jefaulen haud. Oba onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee doa es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Derch dän Gloowen acht Noah doaropp, waut Gott säd, un bud daut Schepp, om siene Famielje to raden, aus Gott am äwa Dinj metdeeld, wuavon noch nuscht to seenen wia, un vedaumd doaderch de Welt un wort Oaw aun de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen kjemt. Derch dän Gloowen wia Abraham jehorchsom, aus hee jeroopen wort, en een Launt enenn to reisen, daut hee nohäa oawen sull. Hee trock rut, onen to weeten, wua hee han sull. Derch dän Gloowen wond hee aus een Framda en daut Launt, daut Gott am vesproaken haud. Hee wond en Zelten, soo aus uk Isaak un Jakob, dän daut Oafgoot uk vesproaken wia. Dan hee luad no ne Staut, dee Gott selfst opp een fausten Grunt jebut haud. Derch dän Gloowen kjrieech Sara Krauft, Mutta to woaren, wan see uk aul too oolt doatoo wia. Dan see jleewd, daut dee tru wia, dee äa daut vesproaken haud. Un doarom sent von eenen Maun, un dän soo goot aus doot, soo väl jebuaren, daut see aus de Stierns aum Himmel ooda de Saunttkjarna aum Mäa nich to talen sent. Dise sent aule em Gloowen jestorwen un kjrieejen nich, waut an vesproaken wia, oba wiels see daut von wiet auf komen sagen, wieren see sikj daut secha. See hilden sikj doaraun un bekjanden, daut see hia opp Ieed mau framde Derchwaundra wieren. Dan dee soo räden, jäwen doamet auntovestonen, daut see een Vodaland sieekjen. Wan see aun daut Launt jedocht hauden, wua see rutjetrocken wieren, hauden see Jeläajenheit jehaut, wada trigj to trakjen. Nu oba haben see een Velangen no waut Bätret, daut es no een himlischet Launt. Doarom schämt Gott sikj uk nich, äa Gott to sennen, dan hee haft ne Staut fa an reed. Derch dän Gloowen deed Abraham, aus hee opp de Proow jestalt wort, Isaak opfren. Hee, dee de Vespräakjungen jekjräajen haud, wia reed, sienen eensjen Sän to opfren, wan am uk wia jesajcht worden, daut siene Nokomen derch Isaak komen sullen. Hee veleet sikj doaropp, daut Gott de Doodes oppwakjen kunn. En biltliche Räd kjrieech hee Isaak vom Doot trigj. Derch dän Gloowen säajend Isaak Jakob un Esau doaropp, waut de Tookunft brinjen wudd. Derch dän Gloowen säajend Jakob, aus hee aum Stoawen wia, Josef siene beid Säns, un bäd Gott aun, wäarent hee sikj opp dän Goonstock länd. Derch dän Gloowen räd Josef, aus hee storf, doavon, daut Israels Kjinja wudden ut Ägipten ruttrakjen, un befool, waut dan met sienen Kjarpa to doonen. Derch dän Gloowen wort Moses, aus hee jebuaren wort, 3 Moonat von siene Elren vestoaken, dan see sagen, daut hee een schmocket Kjint wia, un leeten sikj derch dän Kjennich sien Befäl nich enjsten. Derch dän Gloowen leet Moses sikj nich mea Farao siene Dochta äa Sän nanen, aus hee ieescht oppjewossen wia. Hee wäld sikj leewa met Gott sien Volkj toop to lieden, aus sikj noch een Stootje aun de Sind to erjatzen. Hee sach, daut fa Christus lieden jratra Rikjdom wia aus aulet ägiptische Goot, dan hee sach, waut de Beloonunk sennen wudd. Derch dän Gloowen veleet hee Ägipten un fercht sikj nich fa dän Kjennich sien Oaja, dan hee hilt sikj aun dän, dän hee nich sach, soo aus wan hee am sach. Derch dän Gloowen hilt hee Oostren, un daut met Bloot bestrikjen, daut de Doodesenjel de Ieeschtjebuarne en Israel nich ombrocht. Derch dän Gloowen jinjen see derch dän Rooden Mäa aus äwa een drieejen Launt, waut de Ägipta uk vesochten un vedrunken. Derch dän Gloowen follen Jericho äare Wenj om, aus see doa 7 Doag romjegonen wieren. Derch dän Gloowen wort Rahab de Hua nich met de Onjleewende toop omjebrocht, aus see de Spionen frintlich oppneem. Un waut saul ekj noch mea sajen? Ekj hab nich Tiet, noch von Gideon, Barak, Simson, Jefta, David, Samuel un de Profeeten to räden, dee derch dän Gloowen Kjennichrikje enjenomen un Jerajchtichkjeit häajestalt, Vespräakjungen jekjräajen, de Leefste Fräd toojehoolen, Fiaflaumen de Hett jenomen, fa daut Schwieet kunt en Sechaheit brinjen, aun äare Schwakheit stoakj jeworden, worden jewaultje Kjrieja un saden äare Fiend enne Flucht. Frues äare Doodje stunden opp, daut see dee wada kjrieejen. Aundre leeten sikj doot kjwälen enne Städ de Frieheit to wälen, daut see toom bätren Läwen oppstonen kunnen. Aundre worden vespott un veheift, soogoa jekjädt, faustjenomen un enjestoppt. Dee worden jesteenicht, tweijesoacht un met däm Schwieet dootjemoakt. Dee jinjen en Schopsfal un Kosenfal rom. Dee wieren veloten worden, nojestonen un jekjwält. De Welt wia et nich wieet, daut see dee hauden. See sent en äa Elend enne Wiltnis romjewaundat un haben en Boajchheelen un Lacha enne Ieed jeläft. Dise haben derch äaren Gloowen aula een goodet Jetieejnis, oba noch nich jekjräajen, waut Gott vesproaken haud, wiel hee om onsethaulwen noch waut Bätret veseenen haud, daut see nich onen ons sullen volkomen woaren. Kapitel 12. Wiel wie nu soo väl met äa Jetieejnis om ons haben, dan well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt, un aunhoolent ranen, soo aus et fa ons bestemt es. Well wie Jesus nie ut dem Uag loten, von däm ons Gloowen von Aunfank bat Enj aufhenjt, dee, om de Freid to kjrieen, dee hee en Utsecht haud, de Kjriezeslieden opp sikj neem, de Schaund nich acht, un haft sikj opp Gott sienen Troon to rajchta Haunt jesat. Stalt junt dän mol väa, dee sikj daut von de wadaspanstje Sinda jefaulen leet, daut jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren. Jie sent en junem Sträwen jäajen de Sind noch nich bat dem Blootvejeeten jekomen. Un jie haben daut ermootjende Wuat vejäten, daut junt aunrät aus Sän: Mien Sän, nemm daut nich leicht, wan de Har die belieet, un vezoag nich, wan du von am jestroft woascht. Dan wäm de Har goot es, däm belieet hee, un brukt dän Stock aun jieda Sän, dän hee oppnemt. Nämt daut aun aus Belierunk. Gott behaundelt junt soo aus Säns, dan wua es een Sän, dän de Voda nich belieet? Wan jie nich soo aus aule aundre belieet woaren, dan sent jie buta-eheliche Kjinja un nich Säns. Un noch mea, jie haben aula menschliche Vodasch jehaut, dee ons belieet haben, un wie hauden Respakjt fa an. Oba woo väl mea sull wie ons dan dän Voda äwa de Jeista unjadon moaken un läwen? Onse Vodasch haben ons mau korte Tiet no äarem Gootdenkjen belieet. Oba Gott haft ons to onsem Gooden belieet, daut wie Aundeel aun siene Heiljunk haben. Strofen es fa ons, jrod wan et passieet, nich ne Freid, oba Trua. Nohäa oba es daut ne Jerajchtichkjeitsarnt fa dee, dee sikj doaderch haben belieren loten. Doarom häft june meede Henj wada opp un saumelt june Krauft fa june meede Kjneeen. Moakt ju jlikje Stieg toom gonen, daut de Lome sikj nich de Feet vevrekjen, oba leewa jeheelt woaren. Doot aules, waut jie kjennen, met aule Menschen en Fräden to läwen. Un sträft no de Heiljunk, wuaronen kjeena dän Harn seenen woat. Un seet doano, daut kjeena Gott siene Jnod vesiemen woat, un daut bie kjeenem ne bettre Wartel wausst un Trubbel aunrecht, wuaderch väle veonreinicht woaren. Seet doano, daut kjeena een Hura ooda een Gottloosa es, soo aus Esau, dee sien Ieeschtjeburtsrajcht fa eene Moltiet vetuscht. Nohäa oba, soo aus jie weeten, aus hee dän Säajen oawen wull, wort hee aufjewäsen, hee funk kjeenen Wajch, sienen Senn to endren, wan hee uk unja Tronen no dän Säajen socht. Jie sent nich no dän brennenden Boajch jekomen, dän eena aunrieren kunn, uk nich no daut dunkle, schwoatdiestre Jewitta un een Trompetenblosen, ooda no ne Stemm, dee doa wieda räd, soo daut dee, dee daut hieeden, prachaden, daut an nich mea sull jesajcht woaren. Dan, see kunnen daut nich vedroagen, waut befolen wort. Dan soogoa wan een Tia dän Boajch aunrieed, sull daut jesteenicht ooda jeschoten woaren. Daut wia soo schrakjlich auntoseenen, daut Moses säd: Ekj zetta ut Angst. Jie oba sent no dän Boajch Zion jekomen, no daut himlische Jerusalem, dän läwendjen Gott siene Staut, no de dusende mol dusende Enjel en frooe Jemeenschoft, no de Jemeent von Ieeschtjebuarne, dee em Himmel aunjeschräwen sent, no Gott, dee äwa aulem Rechta es, un no de volkomne Jerajchte äare Jeista. Un no Jesus, dän Vemedla äwa daut Niee Testament, no daut Besprinjungsbloot, daut doa bäta rät aus Abel sient. Seet ju väa, daut jie dän nich aufwiesen, dee doa rät. Dan wan jane doamet nich wajchjekomen sent, aus see dän aufweesen, dee hia oppe Ieed räd, woo väl weinja woa wie dan, wan wie dän aufwiesen, dee vom Himmel to ons rät, unja däm siene Stemm dan de Ieed scheddat? Nu oba haft hee vesproaken, noch eemol, nich mau de Ieed, oba uk dän Himmel opptoscheddren. Dise Wieed noch eemol dieden aun, daut dit Bewäajliche, daut jeschaufen es, saul wajchjenomen woaren, daut daut, waut nich to bewäajen jeit, bliewen kaun. Wiel wie een onbewäajlichet Rikj kjrieen, hab wie doarom uk Jnod, Gott achtungsvoll to ieren un en Forcht to deenen, soo aus am daut jefelt. Dan ons Gott es een venichtendet Fia. Kapitel 13. Blieft faust en de Brooda-Leew. Vejät nich gaustfrie to sennen, dan doaderch haben eenje, onen to weeten, Enjel oppjenomen. Denkjt aun de Faustjenomne, soo aus wan jie uk en Kjäd wieren. Denkjt aun dee, dee meshaundelt woaren, aus wan jie selfst to lieden hauden. De Ehe saul bie aulem en Ieren jehoolen woaren, un daut Ehebad saul rein bliewen, dan Gott woat de Hura un Ehebräakja rechten. Sorjt soo, daut jie em Läwen nich jietsich woaren, siet tofräd met waut jie haben, wiels Gott jesajcht haft: Ekj woa ju nich veloten, uk nich vesiemen. Soo daut wie em Vetruen sajen kjennen: De Har es mien Halpa. Ekj woa mie nich ferchten. Waut kjennen Menschen mie aundoonen? Denkjt aun june Liera, dee ju daut Gotteswuat jesajcht haben, un kjikjt emol, waut dee fa een Enj haben, un jleeft soo aus dee deeden. Jesus Christus wia jistren soo aus vondoag un woat eewich soo bliewen. Lot ju nich derch veschiedne framde Lieren vom rajchten Wajch aufbrinjen. Daut es goot, wan daut Hoat derch Jnod faust woat, un nich derch veschiednet Äten, daut noch kjeenem waut jenutzt haft. Wie haben een Aultoa von dän, dee nich een Rajcht haben to äten, dee em Tempel deenen. De Priesta drajcht daut Tierenbloot aus een Sindopfa en daut Aulaheilichste nenn, oba daut Tia selfst woat buta em Loaga vebrent. Doarom haft Jesus uk buta Staut jeläden, om de Menschen derch sien ieejen Bloot to heiljen. Dan well wie nu uk ut de Staut rutgonen un met am toop lieden. Dan wie haben hia kjeene bliewende Staut, oba sieekjen dee, dee noch komen saul. Dan well wie Gott nu derch Christus emma Opfa brinjen, am to lowen, daut es onse Leppenfrucht, dee sienen Nomen bekjant. Un vejät nich Goodet to doonen un aundre mettohalpen, dan daut sent Opfa, dee Gott jefaulen. Horcht no june Liera un schekjt ju to äare Ordninj, dan dee woaken äwa june Seelen, soo aus wan see doafäa woaren Räakjenschoft jäwen, daut see daut met Freiden un onen Trua doonen kjennen. Bät fa ons, dan wie haben dän Troost, daut wie een goodet Jewessen haben un en aul onsen Waundel nom Rajchten sträwen. Ekj bäd ju apoat doarom to bäden, daut ekj soo väl ea no ju komen kaun. Mucht de Frädensgott, dee onsen Harn Jesus Christus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjbrocht, ju derch daut eewje Bundesbloot en aul june goode Woakjen vollkomen moaken, Gott sienen Wellen to doonen. Un en ju wirkjen, wuaraun hee een Jefaulen haft, derch Jesus Christus, dän en aule Eewichkjeit aule Ea traft. Amen. Leewe Breeda, hoolt mie daut to goot, daut ekj ju derch disen korten Breef ermont hab. Jie sellen dit uk weeten, daut ons Brooda Timotäus es friejeloten worden, met däm ekj toop hankomen well, wan hee boolt kjemt. Jreest aul june Liera un uk aule Heilje. De Breeda ut Italien loten ju jreessen. Gott siene Jnod met ju aula.